takbo? Paano takbo? Ba't di kita matamaan? Ay, loko-loko ka pala eh. Matatawa Slide. ito. Cute tawag. Oh, kaya ko rin yan, oh. Oh. Ganun, ganun. Nagtawagan. Okay. Ay, mamamala. Una ka. Sige. Sige. Hindi ako isog eh. Sige. Talaga mo. Sige, una ka. Ako na kanina eh. Salitan. Sige. Wow! Tampasin mo ata. Oh. Ayaw eh. Tara. Lakin. Iyan na natin, pull. Aray ko. Aray na. Kanahirap na nga akong tanggalin eh. Pinuklok ako sa utak eh. Zipline? Ito, zipline ba to? Wait. Oh. Anong ginagawa mo dyan? Galing ah. Aray ko. Hoy. Mama. Hoy. Sayang. Oh. Ako din. Tatatate. Slide. Pinipigilan yung ano. Slide. Sneaky, sneaky. Uy. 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 Takbo, aray ko. Oh, ready ka ha? Lutin mo ha. Pana. Teka. Oh yun, sa pool. Ampasin mo. Bugam doklik. Aray ko. Tinitingnan kasi tinitingnan kasi kita yung ano, yung karakter mo. Dokling yung. Ayun na. Tira. Pachong. Pok. Tira. Teka. Yun. Hampasin mo. Teka. Simo. Nandami na. Ayun. Ilan na pa mo log ride? O tama na. Galit na galit eh. Okay, next. Ano ba to? Wala na? Ay. Uy, tama na. Ano to? Gigisingin ko nga sila eh. Nagagalit na. Tara.